no mwancho muligire tumulikirango naralia nenda bereka wateka ekiombe kiabasa ina bagiga boroki wakurwa sebunge ya Bonchari kamanyakante buna BUSA ni goli tukule batu arege ikarowena na kuomera na CCDF onle kutoka chinsemo cha suneka edukanyara gukwa na mange anene igoro yonchira yowekinia gati ya boroki oboigoni gobakwa na amangana rengete chisemi na kubolia abayiboli buna mbanyare kubwatana na anasomuru buli moya oyibono abayiboli wantu wakana chibesa ase University niko chinga kichibaburi abwatani bechisemi goso agati na kunyara gosira boroki wabalia batali kwenyara unomurikito ndemo Steven agotomanya asomo yagorero nigaba science omo bwa BUSA batu arachinga kichinyororo chiokonyora maigerio nechisemi gwetera abwatani ao baikira na asomo yagabweli tuko so le kantu abwato mo yigaga yiga umuroberia wanne w'abanafunzi bonse bechi university colleges na form for leavers bari bayengo chiko join campuses ndoro na wakati tukolia rero turnout y'abanafunzi njabe nyingi. We are so happy at least nabagentuarigete those who new came ba twara mafundisha maya na ande we are hoping ngorbarega iganegento na nesemi banyore kuruwega amange tuani aragosoma ase kurase baboseni kuno obonyagitari nechi semo ngao chikwende chi oboremi na rokinda buno mwanafunzi abana be university tutaite batema ko mentor bakonye gutusurubira problem kire Bonchari ase binyoro binde gento ndatewe mututano muneyega karatugo changu kwana tuli na abana tobatebere none skuru karobaroro bamanye ngeskuru tari okogenda uji gosoma guka mutakire kuira nanka igase kwaruete weburi nga unande skuru bankinda akonye gaige kinyoro ngendo kindoje kerebo bese kinyoro obo mo bwa basaye ba Bonchari bwakonyire kamati ya CDF konyara gutwara ombaro bwa baorokigwa barase University na chiskuru chobo bundia eyo ya ororobirio murobeli bwa kwera no wechi basari inse ya visio mojumbe Dr. Charles Onchoke omurobio wero muye kurumambe program ya rebuya na ndabana banyere bacha sobonge banya basomiwa omwa ange motinyo erre ase costume ya Bonchari into roll out program yo kada gesta bana funsi bari bakode chi skuru baso chi college baso chi university eyo anene mone ya chira tokonyire asoko bana na tsamangana ye basari so a program it is among the program chiko chia tokonya konyora data ya banafunzi to bata Bonchari saba nafunzi tore score eserusa imete longolde nene twetu niko basaba munyare kwegenda umasikanya saba ibori umasikanya saba ke baitu na banene ikina kiwe kira abanyari kubakonya ande nkweli bageliga kwena ndi patron yeto mojumbo yeto Bonchari omo special Onchoke ase support ya yaga ntoko togwat unanto wanafunzi ande ku make event yeto to be a success so tigatera nene bali bonse batogwatsa si ku make omo yigo ye success mbu yamono na antenya servicen tigatogwatira ntwensi buna Bonchari baiboli baito mwenspi so that to make everything Bonchari abaiboli baborokigwa bagoswase University nigo basabiru kwene kiabuna mbabwata masakaronsi aganeiri eliko baorobereria obolito bwe school fees lakini ngentene ngote yabaiboli baito mbaba se kore ne challenge sencho e government ne yedenete ende kora ichori obwati bune kwere ndiyo bekire elinke itwati obwati buya oichori na bwe eyu fees yego chinse ende to kwenikare jaba nafunzi ba minta bari bagochigo join ba apply na beku bakonya pia kuna kwa apply bursaries East constituency chance pia ba apply ndinde banyare gosoma ko reporteria Ndizi TV korwa nsemo ya suneka CDF all ebunge ya Bonchari erietariane ndemo Steven